Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтадӕмон бонмӕ Дзӕуджыхъӕуы центрон парчы дӕр уазджытӕн бацӕттӕ кодтой егъау программӕ. 12 сахатыл арӕзт ӕрцыд концерт, Дзӕуджыхъӕуы сфӕлдыстадон къордтӕ сӕ аивад равдыстой сӕрдыгон сценӕ «Ракушка-йы». Уыимӕ ма сывӕллӕттӕн сарӕзтой робототехникӕйӕ ӕмӕ англисаг ӕвзагӕй алыхуызон ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, нывкӕнынады уроктӕ. Бӕрӕгбон бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ дӕр, сӕ ӕрмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Кӕддӕриддӕр ахсджиаг ӕмӕ хъӕлдзӕг бон. Сӕдӕгай адӕм рацӕуынц паркмӕ сӕ сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ кӕд сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ уӕлдӕфы температурӕ 30 градусӕй фылдӕр у, уӕддӕр горӕты уынгтӕ адӕмӕй нӕ зынынц. Сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр сты хъӕлдзӕг. На самом деле прекрасный праздник. Большое спасибо администрации этого прекрасного места, которое сделало бесплатным карусели, качели для детей. Это праздник, праздник детей. Так вот приятно на самом деле. Дети получили массу впечатлений, порадовались, угостили их. Организаторам большое спасибо. И да будут у нас вот такие светлые праздники всегда. Ацы бӕрӕгбон горӕты уынгты ӕнӕ маскӕтӕй адӕм рагӕй нал бӕрӕг кодтой. Дзӕуджыхъӕуы йын снысан кодтой дыууын фӕзуаты бӕрц. Сабитимӕ хъазынц сӕ уарзон мультипликацион кинонывты хъайтартӕ. Кӕйдӕр фӕнды базонын ирвӕзынгӕнджыты куысты сусӕгдзинӕдтӕ, чидӕр та сарӕзта хъӕдын хӕдтӕхӕг ӕмӕ йӕ алыхуызон ахорӕнтӕй рӕсугъд кӕны. Я делаю военный вертолет. Я разукрасил его зеленым цветом, а красным сделал звездочки. Сӕлдӕджытӕ спортивон хъӕзтытӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ англисаг ӕвзаг ӕмӕ робототехникӕйӕ. Уыдоныл ӕрмӕст сабитӕ нӕ цин кӕнынц, абон аттракционтӕ дӕр сты лӕвар. Сегодня очень большая очередь. Сегодня до 12 часов бесплатно, поэтому все хотят покататься. И, конечно, большое спасибо за такой праздник для детей. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон ӕрвылаз бӕрӕг кӕнынц алыхуызон. Йӕ сӕйраг нысан у адӕмӕн бамбарын кӕнын, алы сабийы хъысмӕт дӕр хъуыдыйаг кӕй у, уый. Абон уый фӕдыл республикон клиникон рынчындоны расидтысты акци. Ныртӕккӕ дзы дзӕбӕх кӕнынц 70 сывӕллонӕй фылдӕр. Сӕ зӕрдӕтӕ сын бахъӕлдзӕг кодтой сӕрмагонд мадзалы фӕлгӕты. Традиционный праздник с выступлением детских танцевальных хореографических коллективов, вокальных коллективов. У нас прошел конкурс рисунка. Все абсолютно дети всех отделений приняли активное участие. Те же дети выбирали из огромного количества рисунков победителей. Были очень жаркие споры, дебаты, мнения разделились, поэтому появились призы зрительских симпатий. Тугъанты Махарбеджы номыл музейы та уыд сабитӕн сӕхи куыстыты равдыст. Музейы цур кусы аивадон студи. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ацы бон вӕййы фадат сӕ хуыздӕр куыстытӕ равдисынӕн. Здесь и портреты, и натюрморты, кто-то даже свой автопортрет сделал. Вот у нас есть девочка, совсем малышка, тоже она рисует. В общем, все они с удовольствием ходят. Если детишки не станут художниками, дизайнерами, архитекторами, все равно они отсюда вынесут вот это зерно духовности, вот эту красоту, и будут ее распространять и дальше, и нам достанется что-то от этого. Дарддӕр зындгонд мультипликацион кинонывты равдыст тӕлмацгонд сты ирон ӕвзагмӕ. Абоны сабидуджы бӕрӕгбон йӕ сӕйраг хъайтартӕн сӕ зӕрдыл ӕхсызгонӕй лӕудзӕни. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.